Uminabot sa 28.4 milyon pesos an nasamsam na iligal na droga sa Bicol kan nakaaging bulan nin Pebrero. Ini an pigbiklad kan Police Regional Office na resulta kan saindang mas pinahiwas asin mas pinakusog na kampanya kontra droga. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Malu Calubakib, an tagapagtaram kan PNP Bicol, sa nasambit na kantidad, 17,248.6360 gramo an nakumpiskar na marijuana, 3,847.3380 gramo naman an nakumpiskar na shabu na bunga kan saindang mga pigbusol na operasyon katuwang an iba pang ahensyas kan gobyerno. Isa itong malaking tagumpay para po sa PRO 5, lalo na po sa Bicol Region. Bunga na po ito ng walang humpay na pagpupursigi at sipag ng ating kapulisan para gawing drug-free ang ating komunidad. Patuloy po ang aming kampanya kontra iligal na droga upang tiyakin na mas pagsisikapan pa po natin na palawakin ang ating operasyon para po tuldukan ang problemang ito. Base pa sa datos, probinsya kan Camarines Norte an may pinakahalangkaw na nakumpiskaran nin iligal na droga, na uminabot sa 15,861,384 pesos. Sinundan kan Camarines Sur na may 5,441,940 pesos, Albay na may 3,198,136.80 pesos, Naga City na may 1,989,164, Masbate na may 1,050,314.32, Sorsogon na may 901.95.20, asin Catanduanes na uminabot sana sa 1,700 pesos. Tuloy-tuloy pa rin po ang information drug education ng ating sinasagawa. Katuwang po dito ang police community relations, pati po yung mga drug enforcement agencies na patuloy na nag-e-educate sa ating mga kababayan. Dito po natin nabibigyan ng pagkakataon na magbigay kaalaman sa ating mga kababayan patungkol po sa masamang epekto ng pinagbabawal na gamot. Sa kabilugan, uminabot sa 126 an pigkondusir na operasyon kan kapulisan kan nasambit na bulan. 133 naman an bilang kan mga indibidwal na naaresto huli sa pagkakaimbwelto sa iligal na droga. Dugang na 218 naman an mga kasong naisangat na laban sa mga suspek. Katakod kaini, pig-inkaminar man kan tagapagtaram an publiko na padagos na makisumaro sa kampanya ninda laban sa iligal na droga, ngani matuldukan na an paglakop kaini sa Kabikolan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.